Hello, Mising réngam, silo ngo anupé video ko tolendung ki sé Ruhalbari dolung sok Obonori asi sé rago bannam ko, sé rago sé kapé bandu di nolu appíngé Mising réngam kangkutoka. Sé okumém alla atpísumanam omoisalok porila sé Ruhalbari dolung arasé silo sidé asi rago Obonori sé aipé ragom banpak bomna tani kírísém médír saggém gímola dung. Nolu appíng kangkíto, hé Ruhalbari dolung arasok silo sé Pemsing dolung arasok jitu rago banna gorré kopak bomna sé dolung sé aipé ngasollo porila dung. Sé ngasod so tani kírísé agom agom aksém sin kurotipé lukin sumapé iya bomna dung. Hé lukin sumanam sokki tani kírísé médír yayapé médír saggém lodém gíla dung. Édé gíla dunam sém noluk kolopé sé video sé aipé aipé tolamanggom, aipé aipé agom sém lulamanggom, silo nolu sé video sok jugedi ngoluk sé Ruhalbari dolung sém silo ngoluk bibostangko ibopé lagiyé émna ngo Mising réngam tani lopé, tani takam lopé ngo kumpaluk. Sé bibosta sé ibomamílo sé Ruhalbari dolung sok silo rago bannam sé ngoluk jitu Pemsing dolung tani kírísé ngasodé puyamapé idu. Sé ngasod sém nolu rago bannam sém katok, kapé bekbomna kapé tani kírísé ngasollo kammola duji. Édé kabla dunam sém nolu appíngé gídum gírum sula bibostangko ibopé lagiyépé émna noluk kolopé kumpaluk. Ngoluk DMPK, MMK takam porin kébang appílopé sé video sok jugedi nolu kanggela sé dolung sém bibostangko ibopé lagiyépé émna noluk kolopé sin bimandung. ইমান ওচৰ চাপি দেখিছানে বাৰু? Jate sé video so lumurla lutak, aiman agomém lutak émna mémapé, aiman agerém gerdung émna mémapé, sékosin mémurém mémapé so video sok jugedi nolu ai kampopé sé ngoluk Ruhalbari dolung ara tani kírísém bibostangko ibopé lagiyépé émna nolum video sok jugedi noluk kolopé jépaluk. Jépanam dém jate nolu aimapé mémapé. সেইডাল পৰি যোৱাৰ কাৰণে অকণমান ঠাণ্ডা ধৰিল। Lumurém ludak, aipé aimapé agomém ludak émna mémapé sé ngoluk Ruhalbari dolung arasok silo sé tani takam sém ngolum appíngém upaiko ibopé lagiyé, aru upai bidiko ibopé lagiyé émna noluk kolopé kumpaluk. Sé nolusin aiyop mémila kangkítok kapé rago sé banna tani kírísé atiném dolimang. Kosto médír yayang édémpiné tani idung. Éd ngasod kírísokki supak tani kírísé agomém sin purotipé lulen sulamapé iya bomna gídung. Gotike ngolum sé ager sém kapé idakkom success dopé ngolum sorkar dopé jédum subopé lage émna ngoluk Mising réngam tani appíngém kumpaluk. Édémpila ngolu aipé sé ngasod so posila dunam. সেইটো যাবগৈ আৰু। Dum kadum sumílo hé ngoluk tani kírísé silo médír mésong kosto hém ngolu ajouko mépola turayekupé émna mésula so video sok jugedi noluk kolopé sé ngolu video sok to. Édé ngasod sém kapé puyamoyén ngoluk Mising réngam tani appíngé kindak. Sé ngasod sém jate sémpé médíra dumomapé ngolum mépodopé, ngolum sé appíng ager sém nolu jédum gídum sula ngolum ibolangka émna noluk kolopé ngolu sé upai budi sém hémmopé video sokki méla mélen gela noluk kolopé topa gíla sé video sém katoka émna nolu appíngém kumpaluk. Sé video sém kanggela jate aimané géyoka, aimané সেইখনৰ পৰা ফাটিছে এইটো। Angém géyoka, sé Ruhalbari Pemsing dolung tani kírísém appíng upai Budiko ibopé lagiyépé émna ngolu sé video sém tolíkta. Aru sé tani kídí sé ngasollo porila dung, ngasollo porila dung sém nolu kadunsuyépé. Nolu sin appíngé kangkíto, okum sém ala atkísumang, bila bikísumang. Édém siné ngasollo tani kídí sé porila dung. Mémi mémil méyémílo silo aipé kamnané diné. Mémi mémil méyémílo silo aipé miksi dínan dínpé idung. Sé obonori asi sé silo ngolum biyut bomdung. Obonori asi so biyut bomnam sém ngolum upai budiko nolu appíngé diyako rubipé lagiyépé émna sé video sok jugedi nolu kolopé tolíktak aru ngolum sé ager sém gerboyépé émna sé video sém noluk kolopé appíngé share, like bila sé video sokki ager taru sém gerbiyépé émna noluk kolopé tolíkdung. Ngolu kéralo noluk kéralo gíyala gípílamanggom sé video sokki noluk kéralopé silo sé ngoluk Ruhalbari dolung arasok, Pemsing dolung arasok ngoluk tani takamé appíngé ngolu silo sidé video sokki noluk kolopé upload líkbitak. Sé upload líkbinam sém video sém aiyopé kanggela sé ngoluk Ruhalbari dolung, Pemsing dungko dolu sém silo ai kampopé ngolum ibopé lagiyépé émna kumpalíkdung. Kumpalíknam ager taru sém mane ngolu upak olo sinmang, tolo sinmang, édémpiné bibostangko ila dunamé ngolu ngasollo porila dunamé nolu sém iboyépé émna lugela soklok mépodubo. Mising régam duyariyé, Mising régam turyariyé, ro yampopé ésang édula, ngoluk Mising ao takam appíngém ngolum Mising Porin Kébang appíngé ngolum turyarboyé émna mésugela, silo sidé video sém soklok noluk kolopé tongkan níkgela, soklok mépodung. Mising régam írroi, Mising régam turyariyé, Mising tani takam appíngé lékolak kopé sémípé duyara dubosuye.